Senong kasuabon kumadati din sanan, kanaw misi sa takapon iswang na sambayang. Kinarahingan sundo iswang kerajaan sorga, kung sikaw da suabon iti, insan pakago dat kanuyahay da kapagyamu, maya ditit, kay sisan na sumambayang o monomboros right dat panatalanan. Kung sikaw mantadat pangimbulayan iti, manahak dat panghakan, pangiwaguhan, o panghupan kumadahay iswanggot tindalanon na kaposian rohani. Ampunan tayo sana doon sa dahi Tuhan, tiyan sambayang dahi sa ngaran Tuhan Yesus. Amen. Sonong kaswabon, kumadatid insan po, kaswabon iti duo tadaw tulan ko limo. Tadaw ko duod iswanggot tulan ko limo. Bayno, numatudi kapiyahit hari raya di na tumboyo kapiyahit. Bah, iti na po panambarasan dati da bayno nga ani ba kamuyan kud ani ba tu ay ho di ned rohyan ko mangimbulay karay tilo kamondot kautang. Tay ko kautang, kopongutang, tutang. Kagalang. Ngon gya pagalagalod kutang ki. Tulo na po panambarasan dati kautang. Tumbayan ko insanan to kono po. Nga puji Tuhan dat sakirana haro it kumbalot kopongutang, kautang. Hari hitid ay tutang. Dodondo. O simbayan, numuti kapiot, kapurimanan da ay tutang eh. Iho nga na kumbala ko ay tutang, kumbalid haro, gadudo nga numbalan. Piagalan na po dati ino po ay tutang nga, o simbayan na kaposyon. Ay isosorohon mo. Nga, ay makin da agayohot konuan dati, komon kuno po konuan nga kahaharan, teko kopogonuan, nga ino po hit kapangutangan dati nga makin da tagayo. Isa na po hot ay kapagalan to ko nga miagalitit sigu-sigu lah mangingia. At tumbayaan no kudat sayra no pod man paing kawaso itit ay kota do mangutang ka nga sayra no po may ikaw pangutang nga pero manda ko 10%, 20%, 50% kapaing kuro. Kaubasan no po nga songkuro kakawas kori ko tidit iri ko ton nga iri no. Sakira pa 200 iri ko ton mangutang ki. Kaubasan no tidi wo. Miagalot KWSP 10,000 limit pengeluaran. 10,000 no rikoton kajarangan net memerikotot ongo 2,000, 3,000 harap ya nga kaubasan kemudian orang putih full blast oi on no pemantad ki. Jadi pengka lagi kadau itit right ko tutang iti nga ay hano hom insanan to ko nga ilo no kapihot kaboling kahangan na tagayo wo. Okay? Suway nagi matilot ka mo da tutangilod. Mamili isay. Anggota biasa to kapotoy ko
ki karaja tatap ko aiso mo sitar ko okon iti napakamon da tutangom haran napakasar kawaya kasari tokon na po. Ipiyahit nuridi takun, takun nga tutang yung bariman kape bogi itongo suway ka takun no pagya kaguridi imanikid minggu bayaran di olihuan ko na diri hoy maligid ako rito tu inang katanod haragay don tongondo no di ubuli kusay ka nugyang ngarani di nga nakumbala ko yung matid minay olosid di imanikid minggu bayaran di iri nagyay tirik-tirik di wo hari gya tirik ka magano AIM AIM kumbala ko momoguno ngaran da tulun da suway induo maturi nga yang penting bayaran lah haron nila ama na ikhtiar bait AIM idi kamanang kuno po mangay kuno po pisoko tutang doko AIM kanod dit YB jadi ilan nakamanang kapiyo usaha suway nila kamunda usaha maju kok suway nit AIM ama na ikhtiar suway na usaha maju suway na takun agumuy napahit agayo ko bungol AIM nga berkumpulan bo jadi napondo membayari tambalut no nga napondit apanganak ko membayar nga isaot kumpulan tinimbungan napon nakasari ka bayar hiri nga na hiri nundod kaguno pondom bermasalah nanday kumpulanin do ilanam miloh pondom molos sa kago nga hari do gya kasanangan bo nga do kayo no pod ay kapurimanan iti napakamoyan dat mangutang nga pingkuro sanong kamo ida ko kapurimanan doho na po kapurimanan nga sanong iti mangutang nga ino po ita susah nga membayar hiri sanong ito purimanan da diin daw nga ino pondit aruol idi nga membayar kago piagumo right na po kapit right na po ti kamunda tutang kada borosod ay ribu-ribu tay ko puluh-puluh ribu ratus ribu bayaran puluh-puluh na po tok purimanan mo tiri kumbala ko yung mati dilay dat iri na po di nga i-radio mamakay pagyanda dit kisit dilay bo akon ka mamakay CD kisit jadi idi hila kampung nga ay sakaron ino pa di radio di nga milo pasamungan na batiri ngayon kuno pangutang hiri kadek kaling 500 sa gatangid di radio pero pwede na hatos idi 200 ko 300 pwede hit ay bayaran idi nga pamanaw ako na did minay karaja bo susuay kininon ako di nasarom minay pambayarit i-radio nga rikot tamo ti di dilawalay ni panagihi kalaka ngatok otogod mo ti di boliod mo ino di po ni ngayam kasi iyati no pagyati nga ngayam manig yad oritan nakitutang mo ino di po ni ngayam kasi
ino po hikay mayaan kulat right ko iti tinarulat ay Pakistan nga tokkoy. Miyagalidit o girot to ginaw diyo bo. Yolo yolo no hit ay agayo kemampuan no popotang. Membayar ko nga pero no po ka. Pero di bayaran ko ti sambulan kanum dia no po kasapan ka. Hatus limon no hohopod piaringgit nga torimon kui ka. Hinggo di haro benggo kasapot yun di. Yolo no ho benggot kasapot yun di. Piro no po pambayar no ka. Hiti kinainan iti kamondo pamol nga tokoy. Diolo no tulun na tagumuot ay okito datid minggayo tomodo business. Kasapi mat yun di piro no pabayaran no sambulan ka. Ay hebat. Hebat lagi. Wah. Oke, jadi kamoyan takon na ti milod kapagidu mantad da tutang mo. Ito nga korita dati walay no pangai iisuang go walay pia. Ilot ongo icebook kipas pemangku nga mani CCM kadto kayati lah. Manto kay utango. No pangai itirikohon cushion ipiay todopon tilom. Nuno na po nga ay ito nga iti handphone dati ongo laptop dati ongo speaker dati pati kanunu nga CCM ngay na po. Borian buli ka. Haroy iti di bogi hutang borian. Umano po ay tutang ngay to kano pati topot kapio. Tuhot to po di agayo nga buli ka mangutang. Iri di tuhot dati tagayo. Mahito ko po basawo iti naritanda hitilah. Ibang ko gadi di ako ready buy no. Karaton do tutang ka. Ogumu kopia tulun dit amu mangahakot koposian diolo gisombo iolo no potinga ay mangulu diolo dot poposaliwan mantadit kahaharan diolo. Iolo no potihom amin singilo dot ay popoilih do koposian diolo maya dot kantakan. Gisombo mayolo olos molos miguli-guli isuang ketutangom ay kalim pupusan na pondo nga haron dati kapurimanan dat kecewa ataupun putus asa. No pakagud iti ogumu nagitulunda ako hondom bot pelayanan da kinarahingan gisombo iolo na podi momaguna di kausinan dat aiso ako mo yon maya dat timpu-timpu iti rumamay panampakay mongilay-lahom paingkurohot kaindalanon sayra na pun haran da pamalahawan na manguhupot pekerjaan da kinarahingan isuang teko isaliwan da kayo non di iolo na pun nga aiso nundo nunu himilo delad man patahako. Aiso nundo himilo delad man patahako. Okon no ko ay similo delad man patahako nga
nakapangutang pa ngay kago yulo. Umyampay daralani di yulo na pwede nga marumpak ka kinorohingan. Iswang dat persembahan persepuluhan. Iri ni kamayan dat minangukab dilo pagumbalan. Naratu ilod iswang gat tu udut tirogon. Okay. Paingkuro nang kutitu tanggat manahakot kesan kumatit persembahan persepuluhan. Paingkuro. Okay. Nakura tu naray tandat katutukon no pendo nga marumpak tokondo kinorohingan ka. Sakiranda haray tuntutan dat magihup da nga aiso nunda mandati pauhupo. Aiso nunda mila dati pauhupon iswang pelayanan kinorohingan. Nakuro. Tu nu pa di pauhupon. Kana patulun nga hutang kaliling pinggang ka. Iya dinner nga ay haro nagigay kaantakandat kakuaan na po di nakawaya takot di nga dati ay dati anu mamuhon dambo antakan di. Iyo dit agaan na pot. Oh, mo oy no poti ay say masalah bayaran ko agaan na pod ay antakan ni dit kawaya kumiyagali di nga katalib na gindom. Aya patut to iyo tidak numan ku diboh harahi ginawad miyagalid di. Okay. Serat aritan lo persepuluhan mandati pensomoko iti kamoyon dat tutang. Paingkuro nang kutit tutang gamanahakot ay kantakan kumad kapagulian dati ti persepuluhan. Paingkuro. Okay, inapait inapay aiso pohot tutang no. Gaji no pa nga 1,000. Persepuluhan no pa nga 1,000. Ay siyo, persepuluhan no pa nga 100. Tu hopod piatus. Okay? Kamu no pa nga 1,000 hi tialus no persepuluhan pa di nga 100. Nga ngay ka na di pangutang. Tu tambah modal kano. Pangutang ka na di 2,000. Okay? 2,000 na inuutang ho. Jadi, paingkukuro da ko kubasan. Tulakon da kayo hit modal di kamu. The business. Saira na po di nakautang ko 2,000. Nga antakan dit papaguli ka di persepuluhan. Ina po di tutang nga manu di tulako. Okay? Ina po di 2,000 nga numanu bayaran CCM. CCM katiga dit kaubasan to ko dit yun di. 2,000 sambulan na po di bayaran no nga 100. Jadi tolak modal kanu 1,000 di gaji no tolak modal 100. Kemudian po nga 900. Jadi sembulan. Jadi ino po di persepuluhan no nga siam po di nahopod. Okay? Jadi iri nandahi momonsed ino po persepuluhan nga ngayan. Kemudian po ngayan dahiri nga aing Korea nagyadi rito haragyahi tutang dati dahiri. Nga agumu nagibohit man pula kasarilo ka. Ay tagalam tulakon it. Pasandatan pula susambongin tob. Man po pasanda tayo ilo kasari persepuluhan ka. Puji Tuhan dat sekiranya miyagalid di.
Nga ino pa'y prinsip panaratian dati, prinsip persepuluhan adalah tepat. Komun na padi nga kalobi na pa'y panahak dati, ino pa'y pangintangan na kinarahinganom, ini persepuluhan dati ri. Hatus na pa'y persepuluhanom, iri na hit ipangintangan na kinarahingan. Man, pia dati lebih ito nga 200 kapiro nga persepuluhan tetap persepuluhan. Okay? Nga gimana o kurang. Ino sekiranya padat o kurang nga ihati pia sebagai tulun nga nuka. O kita dati ino pa yung mangurang hindi nga paintangkid no matirigi sala. Wah. Jadi iti no podit seiran karay titi persepuluhan nga agat mo titit kumun tutang. Anu dari tulakon nga agayo. Megalot mengutang toko korita. Bayaran nu po korita da sembulan 1.000. Tulakon nuit tutango korita kamu. Anu nu patulakon nga hatus set kobi talati persepuluhan ke. 3.000 gaji nu komun po nga 300 persepuluhan. Nga tulakan nu napandahit loan magay karitad di tulakon nu panday loan nga 200 nandohot persepuluhan dat parikoton dati. Anu tulakon nga agayo di 100 ki. Jadi ielo nulohot pengkukuran ang kulot iti tutang manahakot kesan montak iti persepuluhan. Nagi okuri ogumu nagi ipagilitan datid mantad ko ilo tutang nga naritan iti pelajaran dat iri nandod kohombi nga ito kondol persepuluhan. Sebab pot tolak akuri nadi. Kuri nadi nga aya hondiah po nga di bayaran di kasukup utang di persepuluhan apakai nadi ngai. Hiri ni memonsed iti napandot tutang nga harohot kantakan kesan muntak iti persepuluhan. Persembahan pengkuro. It dermah dati pengkuro. Noritan lo pelajaran dati mantad ko ay komitmen sokodung dati ay karay tutang saya indo pakian untuk kemana ko sokodung maya dat persembahan teko dermah nga aga takadaw haro kaagaton dati domuhup dahiri. Tu opuri mananta kagian ogumuin dahi bayaran ki. Nga pengkurup ya nga miagalidit susah takonod ay tumengkia ditit komunda tutang mo. Tanganak dati mo'y sikul haro timpu dot kapangutang takono mengutang got ay tusin dot ikaw balutan tompinay. Ilo tanganak dati mo'y sikul nga haro nagyahit piti-pitiin nidi. Iyolo pia nga ngomulok po nga akagasan na titutang. Jadi miagalidit takono milod kapagidu deman taditit kaposian dat ay kautang. Dawlo nagindad iyati ino nga sukod. Ayah mamalik karita ka. Dik ay so di deposit buli kusong deposit diri bo ka ba. Ungay na uhot ay buli ka. Bulihi ka. Hiri nandad. Asaraw ko na di gulo po at igulo pala. Tok nakano mo ti yakim kundir korita wago ka. Hondia takono mo nando ambalot to mo intong. Tokom iti no di komondot
lakud-lakudon no giar ka. Pero diti aya kadamay no pod hopod no ribu ka sehari mo titi ka. Nga tunay. Kito to kono pod di nga kiginawon tayaan to ko kito bo. Nganu kadi bay no. Kandadit kadit tampinay te kay molahing to komogot podihi panil jay pintu nakano karitawago kasi kaubasan ti di mogot pohi dulia lujom tu nakano karitawago ka. Nga no kanundo. Tutangi ri bo. Ako'y tayaan ka. Ako'y tayaan da tutangi ka. Haro hiti ititimpu do bay no. Nakabuli mo ti siyod walay wago ka. Ako'y tayaan da tutangi ri ka. Giso mindad muhot to kanundo. Sakira miagal ko korita. Hinggo di korita no kamu kanumuhot nga. Ay si korita ako kan ditambalot. Ipigit-igit no di gulo. Hinggo diri. Dombeng. Dombeng. Di kano. Sorohon. Napiyang ataw poti bo. Nakuro. Tu paingutang. Pagyan na bayaran. Kanda dati ay pada kapi membayar itit. Sisi bakarita kuti kopi nadaan da tusin ka. Sisi pakarita no sambulan 1,000. Kumun po nga ay no po na rin membayar nga kitusin kopi no dadaan da 1,000. Nga amo iri. Ay no hit sisi di ki. Moy pakago manamba pakago. Moy pakago pangutang ko tutukan di. No bas. Sadi haro bayaran. Haro nagimangkoy wakon dat. Miagalidit ako kay lo kumarajad ay so tutang. No di manu may pangutang. Mandat pangimparu do kumaraja ka. Tu haro no pun dohot bayaran mo manikid tulan nga. Iri nandet kaparu arajinin do kumaraja ka. No bas. Ato ka nag-iinsalawon da haro hit. Ngoli mo na taunom. Alanan kago korita. Guno po korita tu. No bas di haro bayaran. Orikat 5 tahun trade in. Impunan nakago membayar korita wago. Orikat 5 tahun trade in kago. Wago di kasari nga bayaran mah. Nga no bas. No bas to kono di miagal didit. Ni ko agat ko piya ko purimanan do no bas. Nga ino pa kago hit. Noroy tanda hitid. Nakurah tu itinopot tutang nga bahaya. Ino pa hit konuan dati. Paganuan dati. Penghasilan dati. Pendapatan dati nga ay asiriba. Dat sakira piagalo nila tutang dati. Sakira na po di bayaran no po sambulan nga da tutang nga 2,000 nga gaji no po nga 1,000 no. Kumun po di kontok. Di kontok ko magalid di. Iri ni mo said ino po ni kapasyan natin nga oinsok kasari tu. Ilo na dito sa row. Kumuyin do kumaraja to ko nga sa mata-matad manutup na dilat ay tutang ngay. Iyo di no mo. Among ngiroh dat iti pakarajasan diri ka pakarajad ay makan gaji nga ino pa'y taguangan dati nga amu dati olimon dat rano pala kumon dat manutup patutang. Paingkuroh piya nga ay ino po hit mantokod dilo nga yang penting gat haro usaha dati dat membayar.
nakasaliwan na di 10K, umbalan nagyad ino pahit man parikoto idi nga silik-silikan nagyay tutang damoy panutup sakirad haro. Nga yadit aruba ta kapurimanan boh. Gisam mo kaboros ngay nunod ay paimpasiham membayar no di kapia karaja ka. Nga iyo di na ri. Iyo di na gya. Iyo di na kawawayaan ni diri boh. Jadi ino pahit momonsay ilo na pot tutang nga pasilid isoot manumpalid da iswang kapostian dati nga soy radat ino pahit pendapatan dati nga osiriba mantad ko it bayaran dati. Ilo nandulot kagaton. Ilo ndi ko purimanandot agat purimanan toko. Oke. Katilambus hingga na diri di. Yati no po nga mintong-intong toko dah om kada dati pologoso dat iyati no po mamaguno dat kausinan montokidit kantakan dat ada harakorluan. Om okon no kairi nga it popokito-kito no tamudon. Kada takono may umbalay dat mumunsay kaposian dati miampay ay papaubas sa kaposian dati montakit kahaharaan na pamagunan, karamayan na pamagunan, gisombo iyati na po nga marampok kat kinorohingan. Okay. Iso na pakaguhot ay nuridi imila dati borosan dat katutukan itit tutanga it mantadi dat tomo dan takano po nga popokito-kito. Okay. Manguntik taka sumandak nunu panguntik. Pakitonon gya ki nunuhi pakitonon dati ikahaharan. Tusin dati ndak hay bo pakita tusin bagi korita popokito to kay gya haro korita. Mutusikol, haroy mutusikol. Walay. Harohi bujang po nga haran walay. Okay. Nu po ngay tempo bay no handphone. Nunu handphone no. Nah, ati nga yaman ta kay papakita di handphone da it ay milo WhatsApp. Pakita nanda sumandak masti nagyad imilo ngay mamagambar. Tokom anda na tumali bi iPhone ka. Hindi. Jadi ilo ngay ikadawhot imilo datid iokito datid iso otomodon awayaan itit ay kamondo kautang. Nga ino pohit pinotosol kapilat apa nang barasan datid kasobo na na right ko tutang nga ay kada no dagi sombot iyati no po nga kohombih dot bahagian da kinorohingan. Ilo no kapiyo hikagaton dati lodhilot topot kapiyo mo. Mantadot kaposian dit haratutang o gumu di komitmen dati o gumu keperluan irin nendot pangopor 10-an nga o hombian dati sokongan dati maya da persembahan nga okuri bahkan mungkin aiso sebab dot ay ino po dihi keperluan temodon dati nga menutup takon ditutang. Tumbayaan ako dot iti nohot nawayan dati haro kantakan nakapangutang toko nga irine kamon ko diti no dot paingkurop ya mungkin da iti kantod iti nohot kinoratuon dati iti na kinasunsudan dati kamon da tulundat iti na nasip to
iti namatu nasib iti kanga ay ay takano po pati lambuso. Sakirad haro-haro hidi tutang nga puri mo no po. Pero podi taon no mambayar haro 2 tahun, 3 tahun, bahkan hari kanto hit ay hopod po taon ko mambayar tutang ko hoy ka. Hari kanto hit gisaw mi kapinsin do mambayari tutang. Paingkuro piya nga maanto ko na po aturo umbalan no mangaturot ay paingkuro na po ralan dati mangatur yang penting ket aulud dati kapambayaran. Kapambayaran aulud ho dia pambayar tutang, dia panahakot tanganak, dia panahak kokoruhang pambayar tongo siwa hinggaw piad kampis pakit hinggaw no pod tulan kampis so pakit nga aulud dati kapambayaran dati dahali piad haro tutang dati. Kada to kono kaus sa kitutang ay to kono poti. Haro no po iyo nga haro hi, iyo kayo nga haro mangirod agayo kapiyo mangko tutang ilo kaya-kaya tok kaya mo ti isiyo nga agayay tutang topot kapiyo. Komundo ato kayo maguhang tu haro na po ngay. Yang penting ket mandati oturo det mambayar. Mahadad ongo sihat-sihat ngay tokot ti adaan tabano ko nunuan dati moid ino po hit tutang-tutang dati nga anu toko det mangulud tutupan dati bayaran-bayaran ngay. Mun takidit ay so patutang miloh no pohom kada no dad may tabung itit may suboh itit kantakan no mangutang iri na po nga boros si kitutang. Boros di kitutang tu aga timutigad ay monompon itit komunda tutang Jadi mun takit pahara tutang lumba-lumba lagi kiginaw det mangutang nga panonoruon po dati pamusarahan milon na pod tatahanon pohom tatahanon pola. Sakira momoli ka korita hadi kabagalo tusinno. Hopod no ribu karita bolian nga walu na ginaribu. Anda don no nagigisambot kabagali hopod ko may kapangutang. Pamutung-mutungan pod ongo 2 tulan, 3 tulan. Nya galid. Nga paingkuro piya nga to kono moti milad koidu man tadi ti kaposian det tutang. Hali piad ilo nohot pono katakano dati nga irine komon ko ditenud man to kono umbalay mangulud. Hali piad haro nga serad aulud toko ay kapambayaran dati maha dadet toko kohombid ay bahagian da kinorohingan toko kohombid det komon persapuluhan isokadung dati montokot pelayanan da kinorohingan maya da persembahan ongo derma-derma ngay nga adaan taban. Ino pande penting gahilo nga makihup ta kano gi aku kinorohingan det haro dahot ay kauludan dati kapanguludan dati let ay pambayaran ngay. Tubayan ko to kay kinorohingan pologoson. Tu koy lohis yod ino pohit tutang dati bobo sa tagayo nga ikinapatayan di Jesus sendiri. Kitutang to kamatitid kuma kinorohingan. O insanan to kano pati nga numan da kinorohingan tanggo nga iti kaposian dati iti dusoh dati komono po iri na bohit tutang dati agayo. Jadi ino pa dadi hit samuli dati det mantad det tutang ko kaposian da hilolo nga pati lembus tokod osomok ogirot kumat kinorohingan.
berhutang nyawa. Kono ko tutangga tusin to ketinga berhutang nyawa to kumad Yesus sendiri. Wajib na bayaran. Miagali ti tutangga kahaharan tusin nga wajib to kay bayaran. Muntok na pod doho dat pamusarahan dohod ay rongod nga mantad ko iati na po tinanggung Yesus at iswag kakapatayan da dosa. Wajib to kung membayar dit ay pinambayar Yesus kumadati. Ino pa di pambayar dati nga ay asusa ay agat. Hinggod iati na po gumirot to kuno kumakinorohingan. Iri no. Gumirot to kuno. Moid ogirot to ko sorohon to kuno pod. Hali piyadat ay humara pa kinorohingan dat. Dam membalas to ko nga ay milo membalas bo. Hato kay milo monomhuli. Suway ko iati na po nga gumirot to ko kumakinorohingan. Ilo na lo pa namuli datil dat pinambayar di Yesus umakaposian dati. O gumu o kantakan datawayan dati o gumu. Miagalo la tutanggot tusin nga o gumu na hit kantob dati membayar bo. Pengkanagi ka daw iswanggot tutang rohani dati kumakinorohingan. O gumu o kantob o gumu kompong o gumu imoy pagahaw dat ginawa dati ay gumirot kumakinorohingan. Iswanggot tindalanon na kaposian rohani ipanumbayaan dat ay hali piad harati komoyon dot nuriddi kontobon na kaposian nga ino pa'y panumbayaan to ko kinorohingan na po kasari-sari mga hakdati. Miagalo la tutanggo tusin tu hari kagaton dati kadang-kadang harohit kolomokon dati popoguli di pambayar nga ay pengkani kadod iswang karohanian harohit timpu dati iati na po nga miagalit olakud rumatu tokod iswanggot pananudan dati kumakinorohingan. Nga hali piad iswang pagumbalan haro kasari penghupan na kinorohingan kumadati. Moid iati na po potilombus toko dadat ay ogirot kasari dot minsomok kumakinorohingan. Okay, miagali pahityon toko natit panambarasan ti kaswabon bayno. Siyaw dati to. Nembulayan na kamunda tutang at tumbayan ako dat ilo na kamunda tutang at amo to kono korohyan. Iho nga ako'y orohyan. Nga mangurad milok ko mo yun to ilo nagyahot nindalanan ka daw kapasyan to katibo. Ino pahit penting hilitong Pinay nga manta ko na uludo it kapagulian kapambayaran dati moid sangkuro piro pia tahun 10 tahun nga ay yang penting got haro pagindalanon dit kapambayaran dati. Pengkuraralan gumu pada leman dati imbulayay nga pahitian tak padibay na lah manta ko aputek kago. Kano misi sa takod iswanggat iso asinding buli matu mon sinding kalimpupusan ki. Di tengah ombak dan arus pencobaan hampir terhilang tujuan arah hidupku. Bagai
Kan kapal yang selalu diombang-ambingkan, mengharap kasihnya seolah-olah tiada mampu. Yesus perhatikan kehidupan setiap orang yang sudah rosak, dibetulkan dengan penuh kasih sayang. Yesus perhatikan setiap titisan air mata. Dia mengenal hatimu yang penuh penyesalan dosa. Di tengah ombak dan arus pencobaan, hampir terhilang tujuan arah hidup. Kan kapal yang selalu diombang-ambingkan, mengharap kasihnya seolah-olah tiada mampu. Yesus perhatikan kehidupan setiap orang yang sudah rosak, dibetulkan dengan penuh kasih sayang. Yesus perhatikan setiap titisan air mata. Dia mengenal hatimu yang penuh penyesalan dosa. Dia mengenal hatimu yang penuh penyesalan dosa. Oke, kano magisisa takod iswang sambayang. Kinarahingan asundu iswang kerajaan sorga, konsikau dot kasuaban diti insan pod. Nakawaya kaguhed iso panambarasan di alumis, ikanuh dot mamaguyo da ginaw dahay, lebih pondoh dot rumikot, rumapaw, poinsomok, mumbal kasarid, ay mingkakat, poinsomok kasari kumadia, hinggod nailaan dahay dot mantad dit kinapatayon di Yesus, nasilig gampamasih kumadahid insanan, irin na dadi kakuaan dat ihay na pa nga, kanu dadi tumilambus, dat ogirot, iswang na pananudan, iswang ga iman dahay, tu Yesus sendiri na kanu isiyad manahakot penebusan kumadahay sebagai pananud-panadud na. Aiso ati samuli dahay Tuhan, suway ko gumirat ihay, halipiad o gumu o pagumbalandit, arubaan dahay iswang na kapasyon. Kaswaban diti, sumambayang ko nagi mentokot o insanan, makikinongaw, hinggod iyahay na pa nga
ay nakampay nagyahit tit ralan ko posyon da right ay kautang ga kahaharan, kautang ga tusin, tu mantadnod kaperluan na posyon gisambot kawaya dehe kanta kanumya galidi nga may nehay uhupay maya dat panguludan dat sentob na poit ay kapambayaran nga di tutang-tutang nga di gisamba ada mamunsay dahay aratud iswang nga pagumbalan right ke persembahan persepuluhan. May na berkatayot kopasyon kalidasan dat insana nihay gisamba irene miladahay gunoon di iswang gat ay buru-buruon nagi milakano dat manhak sa kadung iswang dat kapagulian kapambayaran dahil son tabidit tutang-tutang gat ay nawayaan dahay. Tino sambayang dahay Tuhan, parikatan dahay kumadia iswang ngaran Yesus. Amen. Okay, kung sikod kinapagyampayan dati kasabon ba no? Kapiruba ta kakagod kaswabon na swab. Ilo na pasinding nga muntak na ko dit orahyando mo nang digilom. Man no pa ako tayo po at di tengah ombak dan arus pencobaan kami. Hinako po kapiruba takod kaswabon na swab.